Ya para wargi Andri Zaki, inilah perjalanan menuju ke Orai Tapak. Ya Pak. Jalannya muter tuh. Tadi saya di sana tuh. Tadi saya sempat di sana. Muter. Lumayan, sebagian jalannya bagus, sebagian lagi masih udah rusak. Ya, pemandangannya bagus, cuma mungkin karena kemarau jadi kering aja. Kalau musim hujan sepertinya bagus. Kota Bandung kelihatan dari sini. Anak-anak sekolah. Aktivitas dari anak-anak, dari warga sekitar. Kita lihat banyak perkebunan. Assalamualaikum. Ngiring video Pak. Terus biasa. Ya, tanaman tomat. Dan juga cabai. Badai panennya Paknya. Oh, tos. Sabra kali Pak pami cabai kieu panenna? Cabai mah kieu mah 16 mah. 16 Kali. Kali 16 kali. Itu tuh seep. Tomat tuh seep. Pami panen di Candakna ka mana Pak ieu Pak? Caringin ka Bogor. Oh, ka Bogor. Oh, atas laminya Pak di dia Pak. Lami. Asli dia Bapak mau pengintennya. Kawari. Oh. Rausin di dia banyak Paknya. Tiris. Tiris bisanya. Nama nuju camping ah. Mohon nembe teh ninggal teh alarui sapali. Di sekolahan mana kak? Duka tah.
Yo hoyong ninggal ieu we pemandangan Ya, di dieu laosin. rawaseun. Upami dinten Sabtu Minggu nu biasana seueur motor cross nya Pak. Seueur, Tapi ayeuna mah teu acan ninggal we. tapi da cara lebet kadinya. Taya tara lebat mau nguliling hungkul pangitannya. Cara lebet. Bapak atur nuhun, punten tos diwagel. Mangga Pak, Assalamualaikum. Salam. Iya pada diical. Ah, tuh bade meser tanah Habib mah Pak. Mung dua serat. Mung jatuh teh pajeng teh. Ali masihan kanu penghubung apa yang langsung. Yang langsung ical galeser nu gadisna. Majan saya dari gitu. Bapak linggih di pali mana Pak? Dia Di udah dia. di pali dia tarapsep. Oh, Dia mah nu kalungan dunungan. oh. Iya bade tanah bade diicalnya Pak nya. Mohon. Bade diical sabaraha? Dia mah masih kene mira.